Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 4, versikulo 4. Ti trabahador matangdanan. Saan ang maibilang asago ti tangdan na, no dikat tinugudan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasano tayo nga rudan kadagitidwa nga anak ta? No naikat kamutan iti trabaho. Ikarigatak ti agsapol iti sabali a pagtrabahwak bakat. Sapay la ko mga ruda, tamakabiro ka na dagos iti trabaho. Sakbay ang maibos ti kakaisunang urnong ta. Aginot ka pailaang bakat. Anusan tayo noon niya ti adda. Kasda materaramidak. Pasensyakan Nukas to'y lang a klase ti biyag ti kabaalak nga ipaay kada kayo. Saan ka di nagkinarita iti sango ti altar? Iso asaan ka madanaghan? Tamaawatan ka, lakay. Agi amanak, tamaawatan nak, bakat. Naikat kagayam iti pagtrabahwam. Huwag nga rod nanang. Kat, anya nga iti planom ita. Agbiro kak ay ti trabaho nanang. Kasanaw no awan mabirukam. Ikarigatak ti agbirok nanang. Apay, saan mo akayat ti mapanag trabaho iti talon ni uncle mo adar mo? Nga agpaiso, nanang. Angam, awan mo't ngamin makaanos kadakwada. Taimot da nga agasawa. Ken nagbasit ti pasweldo da. Ay katimbaglaeng tay addangem tay awan. Nabayag meteen nga ay ayabanda ka nga agtrabaho kadakwada. Ngam di mo met kayat. Tawan kat nga rod trabahador da makaanos kadakwada. Taagpada damat ngamin nga imot. Ala, ano sa mon anak ko? Tapno saan nga agbisin ti pamilyam? No makabirok kanto iti napimpintas at trabaho, di pumanaw kan tumatlaeng. Sige nga rod nanang. Mapan ko kasaon ni Uncle Darmo. Naimbag mo, tanapanunot mo ti umaya nagtrabaho kanya, kiluin. No kasta, kaano ak nga agrugi, Uncle? Mangrugi ka ninton bigat. Ano ti matrabaho iti talon ko? Sige nga rod, Uncle Darmo. Kan ano sampalaing tagmay-may sang agtrabaho? Pimanaw amin na trabahador ko. Isasak lang timang trabaho iti talon ko. Ang itatandakan, sikan tag trabaho. Uncle. Uncle, kasano nga'y gayam ti sweldo? Sak tulatan ti makamo. Sak may bagat eksakto a sweldo mi ti makabulan. Kamin adalatamat aldaw abasit lang ti trabaho mi ti talon. Depende, iti ipaaramid ko ken ka. Kasta ka di, Uncle. Sa nabali, ta libre ti kanam ken meriendam. Isa saan na nasken nga agawid ka amapanmangan. Sige nga rod, Uncle. Nukas na, mangrugi ka nga rudan inton bigat? Bakat. Agbalon ka kadi amapan agtrabaho? Saanen? Kukwada ka no ti kanan kan merienda. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Kat manungay nga tati itadda asweldom. Saan namot nga imbaga? Isu ka nun to ti makaam mo. Tasaan ka numat akanayon nga adu ti trabahwak. Amumatan ti style dagi dyan nga agasawa. Isu asaan mo anam namaan adakkel ti ipasweldo da. Nasaysayaatan bakat ngam tay awan. Ngam no addan tumasapulak ang nasaysaya at trabaho. Umikatak tumutlaan. Ay katawanan Anya ngay nga ron. Kano nga grugin ni Edwin, Darmo? Itangal daw. Apay ngawan matlaangan. Alas 6 ti magakapanang rugi na. Isaganam to iti merienda na. Ken dito'y matir na mangal daw. Diyak kayat amakisango ka data. Naglaingan nga ino agsidamat iti sidaon ta. Imbagak aya
Ano anya ti sidaan ta kat isumot ti sidaan na. Ilutuam ay ti sabalya sidana. Talaga? Saan nagaputa ka nakam, kat ibilang tamatan a pamilyata? At iti meriendam, Edwin. Agyaman na kanti. Ano sama dito'y sirok ti kayo ti pagmeriendaam? Ta ituloy mo matlang ti agtrabaho kalpasan ti meriendam. Unanti. Kan alistuam ti aggaraw, iti kasta, ado ti malpas mo. Unanti. Saan kayo amadanagan? Saan anas kan nga ibagayo kanyak dayta? Tay sumatir aramidak. No alisto kang aggaraw, dakkel mati pasweldo kan ka ni angkal mo. Kumusta mat ti anak ko, Darmaw? Nasayat mait manang. Imbag nga ron ta kinayat nanti may nagtrabaho itayan kaw. Katwan tanaikat nga ron iti trabaho na. Kan marigatan nga agsapol. Iso napanpaylaang ijayan mo. Kasta gaya. Naikat. Iso nga may itayan kaw. Wen mat. Apay, sana nga imbaga kang ka. Saan mat? Sa anak mo't nga may na nagdamdamag. Inyag kun dito'y ti pangaldawam, tapno saan kan nga agawid ija balay. At damat kalapaw dito'y talon a panganam, iso nga ijay kan amangan. Una, ante. No isuti ko na ayo. Ala, mapan ka nga rudan mangan. Nasken ano alauna, agsubli ka matlaang agtrabaho. Unanti. Amok dayta. Uray saan yung nga ibaga. Ala, awatem nga rudan to'y pangaldawam. Kumusta nga'y ti trabaho mlakay? Pinakanda ka matlang anaimbag? Limitado lang ti itanda makan bagat. Ti intanda meriendak. May sa Diyos, kan may sa tinapay. Ti mat pangal daw ko. Dua takal nga inapoy, kan may sa sardinas. No kasta, saan da ang nagluto? Amangan no si dadala ang tinluto da. Sana balin tinapatag, pakananda ka. Unmat kit di bagat. Ken addanam na maag, asweldok iti binulan. Makabulan mo nga agtrab-trabaho, lakay. Di na ka di pa intad ti sweldom? Ay, saan pa'y nga rod? Kunak no itad da idi kalman. Ngam, jakmat na oray nga itad da. Awanan kwarta nga igam ko. Ala, ibagak to nga rod inton madamdama. Ang mga nun nalipatan da nga dan makabulan ko. Sige man nga rod. Barang adda itaddan, kat adda paggatang ko iti kasapulan dito balay. Apaya nagdiretso ka pala ang diti balay. Di ka pala nagdiretso ang nagawid. Ala, ako matisweldok, angkal. Awan nga minan maigatang iti kasapulan ijay balay. At makabulan mo na ya. Idi pa'y kalman na, angkal. Mamit lang nga ron, ta kwinta agtisweldom. Sige nga rod, angkal. Urayan kayo. Angkal. Daytoy ka dila ang tisweldok? Ada pala reklamom dita. Una. Tapumat patakla ang mat at 300 ti may saldaw ko. Kat binigat mat ngagtrab-trabaho ak. Uray ata libre mati ka na. Pagyaman ka pa'y kadi ata daak anang tadi ti trabaho kan ka. Amok, anikat ka iti trabaho. Iso nga imbes nga agreklamo ka. Agyaman ka kidi. Tano awanak, sigurado ang mabisinan kayaw. Anya? Wala, agawid ka kitin. Tani, masapa ka manan inton pingat. Dahito'y laang tintad ni uncle mo, asweldo. Wan nga rod bakat. Ay unay mo to ni uncle mo. Inaldaw ang mabambanog ka. Hangam dahito'y laang ti sweldom. Barang makasapulak to iti nasaysayata pagtrabahwak bakat. Ano sampay laang day na itat kukan ka? Ay maanusak mo't kat. Hangam masyanak lakan ka. Arig na yaradom ti bagim. Ngam dahito'y laang ti sweldom. Awan mat maaramidak bakat. Idi nagreklamo ak. Imbagapay ni uncle,
nga agyaman nakpay kano, tainik kanak iti trabahok. Ay unay matan ni uncle mo. Imot talaga, nanang. Nakabakbak nang da, ngam nakaimimot damat. Amang hanuin kasay na iti sweldom dagiti impakpakan na matlaang kan ka. Manumatlaang nga iti impakpakan da kanyak, nanang. Kanayon mat adilata ti pasidada kanyak. An usak laangan Bayam, padasak man akasao. Barang nayunan na ti sweldom. Sige man nga rod, nanang. Barang da kayo ti dinggan na. Takabsat yukat nga rod. Anya ti masapul mo, manang. Apay ngay may ka dito balay. Kaya't ka kumakasao, ading ko. May papanintan niya. Pasit matunay, tintad mo asweldo di anak ko iti makabulan. Masyan ka kumamot ijay ka anak ka Kakaasi pagtrabahwam. Gamtay jay lang, timpaswildom. Pagpadpada kailangan gina. Bagbagam kiti di anak mo. Agyaman pa'y kit di ata, inikak iti trabaho na. Oh, saan ka di ako naman ay kat iti trabaho na? Itata inikak iti trabaho na, isopay, tadaganas ng agreklamo. No, jak inikan iti trabaho, sigurado ng agbisin ti pamilya na. Agawid ka kit din, manang. Jak nayunan, ti sweldo ni Edwin. Hala nga rod, no saan mo akayat ti dumngag? Agam saan mo apapabasulan ti anak ka no pumanaw, gapo iti kinabasit ti sweldo na. Sa dino ko ma, ti papanan na. La swerte ni Edwin, dito ayan ko. Kaputa pakpakanak lang aruday, agsusweldo pa ay. Kanya pa lang ti sapulan na nga, kada kita asagot ko kankwana. Adda kayo mat, nanang. Naggapuak iti balay dadar mo. Anya tayo naramidyo ijay, nanang. Nakisauak. Ano mabalen kat nayunan na ti sweldo ni Edwin. Kat, anya nga iti kunana. Talaga natangkan ti puso ni Darmo. Rumbag pa'y kumakanong agyaman ni Edwin kadagiti amin as sagot na kinkwana. Sagot? Anya kanungay tinsagot na, nanang. Kaputapakpakanan na kano kan susweldoan na pa'y. Nanang, itrab-trabahuan ti asawak ti kankanan kan susweldoan na. Kasano kumaasagot ngay? Gapu kano, tano saan na nga inikan iti trabaho. Sigurado nga agbisin ti pamilya na. Anya? Ni Ante Shoni mat nga ata iti abroad to umawawag. Nabayagan jay na udi ay awag na. Hello, Ante Shoni. Nakaawag kayo mat? Kaya't kayo laang mat akumustaan akaanakan. Nabayagan da iti nao di apa nagsarita ta. Okay kami matlata, Auntie. Uray kasano kinarigat ti biyag kat maikarkarigatan mi matlata. Apay, awan trabaho nila kay mo. Naikat nga rod iti sigod apag trab-trabahuan na. Ita, adda iti ayan ni uncle na nga agtaltalon. Ngam, nagbasit mo ti sweldo na ijay. Anya? Kat no agsapsapulak iti mang talon ijay nakatiwangwang anagatang ko adaga. Awan mo't masapulak amayat amang talon. Kasta ka di, Auntie? Wan, imbaglakit di ta nalagip ka kumustaan. Ibagam ka nila kay mo, ta iso timang talon. Kukwak amin ang magastos. Iso mo timang talon. Katnoan niya ti maapit. Aggudwa kami, itikita. Sige, Auntie. Ibagak iti asawak. Sigurado akayat na. Ala nga rod, tasayang jay daga anagatang ko. O sige nga rod, Auntie. Kat agyaman aklaunay. Agpakaadak nga rodan ka ni Uncle Darmo. Ta umalisak ka ni Auntie Shoni. Ay katuan ang mga numakabirok pa iti sabali ni Auntie Shoni. Imbaglakit din, ta inawagan na ka ni Antim. Talaga siguro nga inturturong ni Apo Diyos. Ngamin,
Nakarumot ni uncle mo. Nabayag gaya man ngagsapsapol iti mang talon ijay nagatang nadagana ni Auntie Shoni. Sige nga rod bagat. Tainak agpakada kani Uncle Darmo. Uncle, saan akong nga agtrabaho itang aldaw. Ken alao kong tisweldo, ta umikat akon. Anya, tapay mo't nga umikat ka. Adda na sa pulak at trabaho at dakdakkel tisweldo, Uncle. Anya, awan utang mo na imbaganakam. Hindi awan trabaho, sakti ng palpalamot kin ka. Apay, saan mo na panunod tinatulong ko kin ka? Kapanawan naklatan. Uncle, noan yaman dagit impakpakan nyo kanyak. Nagbanugak dayjay. Sa anak adim mawat latan kada kayo. Tiniggadak, noan yaman dagit inaipaayo kanyak. Sobra-sobra pa'y gapot ako ng tititadyo asweldok. Awan makaanos at trabahadoryo. Gapot agamrod kayo. Anya, Ti kayat yo, da kayo laang ti kumita iti dakkal. Di yu pampanunutan ti trabahadoryo. Isu nga awan makaanos kada kayo. Isu asandak ama pabasol, no agbiro kak iti pagtrabahwak, adak-dakkel ti sweldok. Agbalin ka, anasayaat kadagiti trabahador mo, tapno saan da ka apanawan. No ipatag mo ida, ipatag da kamat, kan ipatag damat ti trabaho da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.